Dernière nouvelle des mondes perdus et autres contrées oubliées. 5e partie. Murmuration concupiscente. Il n'y a pas si longtemps, je vous relatais par le menu mes stupéfiantes nuits d'ardente torpeur torride chez Maude. Eh bien, laissez-moi vous dire que depuis ce temps, suite à toutes ces murmureries concupiscentes sous les soleils barbares de minuit, j'ai plongé dans l'oubli souverain des perfides monolithes de glace, plein de petits phénomènes furtifs liés à toutes sortes de regrettables histoires de pouvoir aux lignes de force rouge perçant. On fait dériver imperceptiblement vers l'apologie du mensonge, d'autant plus que ma petite boîte noire, tout empreinte de chuchotis efflorescents, stimula mon soliloque subversif tout en creuse carène, faussant fatalement le jeu de la vérité par devers mon galant délire aux rafales de tambours mugissantes. Ce qui mit forcément toute mon impétuosité légendaire dans une sorte de latence tout en langueur torpide, et c'est ainsi que je finis par me retrouver au ténébreux bar des flots noirs, surveillant obsessivement la venue tant annoncée du bateau ivre qui, selon la légende, vous conduit tout droit au festin des louves guerrières où il vous sera loisible, grâce à votre regard oblique porté sur les choses, d'emprunter le sentier gnostique des dieux, marqué qu'il est de l'empreinte de l'ange, ce qui vous mènera à travers plein de pérégrinations plus ou moins rock'n'roll, nimbées qu'elles seront de fragments d'arabesques spéculatives, en encorbellement tarabiscotés et contrapuntiques. Donc, qui vous mènera vers les fabuleux salons secrets de l'hôtel Galactica, où l'anachorète de service, dans une approche, ma foi, fort courtoise et quelque peu bonzoïde, vous conviera au grand banquet des philosophes présidé bien sûr par nul autre que par Ménide lui-même. Voilà. Et comme on était le jour de Saturne, il fallait drôlement se méfier du crépuscule des géants lépidoptères, car plein de frégates fantômes sillonnaient alors le ciel à la poursuite des derniers grands maîtres du jeu. Et comme de par ma nature très angoissée, je crains toujours comme la peste toute forme d'ambiguïté monovalente, source éternelle de toutes les petites ironies sucrées de la vie. Je fonce droit devant, vent d'est en poupe, objectif, le saint graal des souverainetés obsidiennes. Bien mal m'en pris, car très vite, je me vis submergé par la rumeur spasmodique des choses, me faisant dériver vers cette hostilité crépitante et rampante qui fait de nous de grotesques et vulgaires pantins, grenouillant dans quelques sodomes et gomorres maléfiques et calamiteuses, ployant sous la botte d'hiérarques totalitaires dénués de tout scrupule. Mais puisque j'étais premier de cordée, il m'incombait de bien gérer cette lente désascension des montagnes de mon âme. Et c'est grâce à mon indomptable intrépidité que j'eus enfin accès à ma petite fabrique de rêves, où la marque des dieux, par devers la musique du vent, apporte un baume précieux, voire même inestimable, face à l'usure cruelle du temps. Seulement voilà, confronté à un immense patchwork rouge et noir, je ne pouvais m'esquiver plus longtemps dans l'angle mort des choses, et n'eût été de ce petit grain insécable d'antimatière que je trimballe avec moi depuis des lustres, j'aurais eu à subir toute une suite sans fin de bonheur obligatoire. J'avais besoin d'un signe, d'un indice, d'un présage clair, et voilà que ça mène un somptueux signe noir. Et c'est en tant qu'éminence grise des énergies sombres de la nuit qu'il me fait entrevoir l'accès au fabuleux palais des mirages en émergence mirobolante. Voilà qui suscita bien sûr tout autour de moi de solides rumeurs de haine et d'envie morbide, m'obligeant à m'engager dans un subtil mouvement de régression pulvérulente et, ma foi, peut-être même quelque peu irrévérencieuse, permettant ainsi à mon incorruptible écuyer, aux ailes d'archange,
de s'avancer, lui, mon seul chien de garde, par-devers mes fragiles tours de silence. Et c'est dans l'ombre de la lune qu'il mit en place tout un impeccable système de défense par-devers tous mes chemins de liberté, les protégeant de rechef, de la morsure mortelle, du crabe aux pinces d'or. Et entre-temps, toute une flopée d'ironies du sort affluèrent de partout, ce qui eut pour effet de me plonger dans une trop longue attente, où la mélodie des temps ordinaires m'incita à m'engager dans un combat plus que douteux par-devers le jeu de la vérité. Et c'est ainsi que, me moquant souverainement de toutes les barricades hérissées d'encrudalatures bien acérées, et assumant avec une vaillance sans faille ma part animale, j'affrétai le faucon noir, dans le but inavoué de retrouver l'énigmatique fleuve de l'oubli. Et comme c'était au diable Vauvert, j'appareillai de nuit ce qui eut l'heure de me permettre de marcher dans mes rêves et d'ainsi me retrouver, sans coup férir, en plein Times Square à 3 heures du matin, cherchant en vain les nymphéas. Ou peut-être, à bien y penser, s'agissait-il des demoiselles d'Avignon. Bon, allez donc savoir. Et comme j'ai toujours eu l'esprit vagabond, j'en profitai pour faire défiler mes précieuses chimères du temps de mes risibles amours. Et c'est sans surprise que mon soliloque intérieur m'amena vers la sémillante Moleskine, me dis-je avec une petite pointe de nostalgie poivrée. Attention, les piliers de Gibraltar, droit devant! Et j'esquive en douce dans une manœuvre tout à fait audacieuse, faisant ainsi fi de cette invective imprécatoire de Falstaff. J'arrive alors à percevoir l'immanente beauté qui se déploie devant moi en extraordinaires pulsations d'ineffables substances irisées. Et c'est tel un roi sans couronne que j'arrive enfin à l'hôtel du Grand Nord, bien persuadé que c'est dans l'ombre que se tient la beauté, que c'est dans les replis secrets du temps que se cache le divin le plus lumineux. Mais à voir l'éclairage aveuglant projeté sur le monde par la modernité, on ne peut que s'incliner de stupéfaction devant cette immense insistance, voire même cet enthousiasme délirant, à répandre partout autant de laideur. Quand les hommes vivront d'amour, ce n'est pas demain la veille. Et je renoue alors avec mon indéfectible refus d'obéissance, digne de la plus haute fidélité. Voilà, c'est complet pour ce soir.